Zbrajanje 7 plus 5. Ponovimo. 5 plus 5 jednako je 10. 6 plus 4 jednako je 10. 1 plus 9 jednako je 10. 3 plus 7 jednako je 10. 9 plus 1 jednako je 10. 7 plus 3 jednako je 10. 2 plus 8 jednako je 10. 4 plus 6 jednako je 10. 8 plus 2 jednako je 10. Ponovimo i ovo. 10 plus 5 jednako je 15. 10 plus 4 jednako je 14. 10 plus 9 jednako je 19. 10 plus 7 jednako je 17. 10 plus 1 jednako je 11. 10 plus 3 jednako je 13. 10 plus 8 jednako je 18. 10 plus 6 jednako je 16. 10 plus 2 jednako je 12. Zbroji brojeve. 6 plus 4 plus 2 jednako. 10 plus 2 jednako 12. 7 plus 3 plus 5 jednako. 10 plus 5 jednako 15. 5 plus 5 plus 3 jednako. 10 plus 3 jednako 13. 9 plus 1 plus 1 jednako. 10 plus 1 jednako 11. 8 plus 2 plus 5 jednako. 10 plus 5 jednako 15. 4 plus 6 plus 3 jednako. 10 plus 3 jednako 13. Ako pribrojnici zamijene mjesta, zbroj ostaje nepromijenjen. Zbroji brojeve. 7 plus 8 plus 3 jednako. 7 plus 3 plus 8 jednako. 10 plus 8 jednako 18. 5 plus 4 plus 5 jednako. 5 plus 5 plus 4 jednako. 10 plus 4 jednako 14. 6 plus 6 plus 4 jednako. 6 plus 4 plus 6 jednako. 10 plus 6 jednako 16. Razmisli. Kako najjednostavnije zbrojiti brojeve? 7 plus 5 jednako. 7 plus 3 plus 2 jednako. 10 plus 2 jednako 12. Zbroji i ove brojeve. 8 plus 6 jednako. 8 plus 2 plus 4 jednako. 10 plus 4 jednako 14. Zbroji u tablici desetica i jedinica. 7 plus 8
jednako 7 plus 3 plus 5. Jednako 10 plus 5. Jednako 15. Odredi nepoznat pribrojnik i zbroji. 7 plus 6 jednako. 7 plus 3 plus 3 jednako. 10 plus 3 jednako. 13. 5 plus 9 jednako. 5 plus 5 plus 4 jednako. 10 plus 4 jednako. 14. Zbroji brojeve. 6 plus 6 jednako. 6 plus 4 plus 2 jednako. 10 plus 2 jednako. 12. 8 plus 3 jednako. 8 plus 2 plus 1 jednako. 10 plus 1 jednako. 11. 4 plus 9 jednako. 4 plus 6 plus 3 jednako. 10 plus 3 jednako. 13. Bravo!